Hola, mi nombre es Carla Dayana Zapata Ochoa, soy estudiante en la Universidad Estatal de Milagro de la carrera de licenciatura en enfermería. El día de hoy realizaremos la auscultación cardiovascular y respiratoria y la medición de los pulsos, tomando en cuenta las medidas de bioseguridad con el respectivo lavado de manos. Empezaremos por la medición de los pulsos. El pulso se toma por palpación en las zonas del cuerpo en donde se hallan las arterias del cuello, cabeza y extremidades. Las arterias donde se suelen tomar los pulsos son radial, humeral o braquial, axilar, temporal, carótida, femoral, pedia, poplitea y tibial. Radial, cara anterior de la muñeca. Humeral o braquial, situado en la parte anterior del brazo a la altura del codo. Temporal, se encuentra por encima del hueso temporal, por abajo de la oreja, detrás de la ceja. Carótido, situado a ambos lados de la laringe en la cara anterior del cuello. Femoral, situado hacia la mitad de la ingle. Pedio, situado en el dorso del pie. Popliteo, se puede palpar en la parte posterior de la flexura de la rodilla. Tibial, se palpa detrás de los malleolos internos de cada tobillo. Axilar, se palpa profundo en la fosa de la axila. El pulso más usado es el radial, seguido por el carótido. En este video nos enfocaremos en la inspección del tórax. Podemos empezar a auscultar sobre el diafragma apretándolo firmemente sobre el pecho, el cual nos facilitará la auscultación de los sonidos cardíacos. Empezaremos auscultando por el primer foco aórtico en el segundo espacio intercostal derecho a nivel del borde external. Pasamos al segundo espacio intercostal izquierdo, es decir, el foco pulmonar. Continuamos hacia abajo hasta el borde external izquierdo, hacia el tercer espacio intercostal, el foco aórtico accesorio, el cuarto o foco tricúspideo y finalmente el quinto espacio a nivel de la línea clavicular, el foco mitral o vértice del corazón. Glóbulo superior izquierdo, glóbulo superior derecho, glóbulo medio izquierdo, glóbulo medio derecho, glóbulo inferior izquierdo, glóbulo inferior derecho. Con la auscultación respiratoria he terminado mi video. Muchas gracias.